Ehi Antonio, resta il zone, sono stati veramente cattivi Guardate che per me non è mai scontato quando qualcuno mi fa un regalo Che possa essere un regalo da 5 euro O possa essere un regalo da 500 euro come quello che hanno fatto loro Non è mai scontato Ho riso, scusatemi per colpa di biscottino che è un coglione Io non mi posso sentire male Io ho NFT di Gecko, vanno bene Io, io, guarda Biscotti, mi hai preso nel cuore Ti giuro su Dio, mi hai preso nel cuore Perché, santo Dio, sei proprio un coglione Che succede? Oh, bello, grazie, Luque Ci facciamo subito il boss Vai Ok, volevo la zitta Sì, reagente, reagente Anch'io Cristo, gli NFT di Gecko Che cazzo mi hai sbloccato, madonna di Dio Ma voi siete pazzi Voi mi volete far sentire male, regà Voi mi volete far sentire male Povero Gecko Una volta che aveva fatto quei cazzo di NFT Mi ricordo l'abbiamo massacrato Massacrato Oddio Sto andando ad aprire il... Vai, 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 vai Che ridere, che ridere, ragazzi Fatto, fatto, shieldone, fatto Qua c'è un rampino Ehi, c'è un checker, bro, se vuoi Ce l'ho Grazie a via Ah, qua c'è uno in più Allora, il problema E che c'ho I have the merda Come loot Ma non fai niente Andiamo No, no, cura Eh, ragazzi Ma lo sapete che gioco comunque con gli abbonati Poi stasera sto giocando con chi Mi ha supportato col codice creatore Che Io A parte gli scherzi Io cerco se Io davvero, ragazzi Io delle volte non dormo Per cercare di capire come posso ringraziarvi Non sto scherzando, eh Cioè, mi resto un ventà veramente di tutte, regà Di tutte, di tutte, di tutte Io che cazzo devo fare solo uno, regà Voi per fortuna siete tanti E io cerco di capire in qualche modo come cazzo posso H.S. per il figlio di troia Questa pure è un'altra lobby un po' di Special anni 50, eh Ah, ok Diciamo che C'era una banana che non era Mi ha sciolto il rumore del cielo di basso Mi stanno rubando amici Scusa ma te l'ho proprio rubata questa Che schifo Questa è un po' da vergogna Devo dire la verità, eh Oh, ma sta cazzo di gallina Ah, ma c'è Perché sei tu Ma Mi stanno seguendo la gallina, no Mi stanno seguendo Un coglione con la gallina a mano Dai, Luca Spaccalo, Luca Forza Ah, fatto, fatto Mangiatelo, Luca Io non la sento la gallina Eh, io purtroppo sì Io purtroppo sì Alziamo un po' l'audio Non sento dire Non lo sta cazzo di gallina È movimento Sì Va bene Anche se sono più lento di voi Grazie Davide Mi fa piacere che ti piacciono i panini E prezzo a prezzo A me piacciono tantissimo O perché sto dietro Dio Cristo, regà Perché il congelatore Io ce l'ho un paio di panini Ma ma sai che è una desti Desti giorni Sono qui Carlo Poi mi raccomando Però se A parte i scherzi Davvero Ordinate l'uovo Eccetera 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 Per favore Taggatemi Taggatemi O mandatemi un'email Fatemi sapere come sono le uova O se vi va Fate i video Cerigateli su YouTube Mentre li assaggiate Veramente, regà Cioè col cuore Vi chiedo Fatemi sapere come sono A biscotti Ma se potesse Inculare qua Cazzo De cosa La portiamo La vittoria Ah, vabbè Mi sa che uno sta sotto Sì, sì, sì Luca, qua, qua Vieni, vieni, vieni Cosa? No, tranquillo Cazzo se balla questo Sono entrato Poi cazzo No, no, no Mamma mia Ma poi almeno mangio la carne Eh, mangiate la carne Tanto Dio In chat stanno impazziti Per qua la cazzo De gallina Va bene Troverò un altro Così io ti lancio Un missile Mi raccomando Bel pollice in su La live Manca poco ai mille Eh, e dai E su Ah C'è proprio gente così Che stiamo messi Proprio così Forse è mio fratello Sì, eh Lomba Sei sicuro che c'ho L'audio alto? L'altro Secondo me no Cioè i ragazzi Si sentono bene Loro Loro si sentono bene Qui c'è un'acchino C'è gente 116 Sono due acchino Eh, sono quelle là di prima Ok, non era mio fratello Basta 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 Mamma donna Io regà Allora Io Io Boh Fate come vi pare Io non voglio neanche farla più Dite voi Fate quello che voi Ah, dite che io sono basso? Allora regà Mi date un secondo Che voglio controllare una cosa Perché se io sono Ok, regà Ho fatto una roba Indicibile Pazzesca Fuori di testa Eh, sempre il culo Allora Fatemi vedere una cosa, eh Aspettate Perché non vorrei che Impostazioni audio Vado su impostazioni audio È di fatto Grazie chat Che me l'avete detto Adesso dovreste sentire Di Cristo In questo momento Mortacci De Sto pc De merda Scuso Ah Luke 10 euro Ciccio Ti ricordi di me Ma poi per la partita Insieme Se non posso Non fa niente Yes Mi ricordo di te La partita appena sarà possibile Oggi ho già una lista Abbastanza lunga No regà Ma ditemelo Ogni tanto Purtroppo Il pc Fa degli aggiornamenti Che io Non mi ricordo Di andare a controllare Se va a intaccare L'audio del microfono Adesso si dovrebbe sentire Molto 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 Meglio Anzi Grazie mille a chi me l'ha detto Dunque Luke Appena è possibile Ogni tanto Vieni in live Però senza tonare Mi dici Ci ti ricordi La partita Adesso sente bene Sto contento Eh questo era forte Questo era forte Luca E sarà un mostro Ha avuto tanto Dicevo comunque Prima ho fatto Delle kill Straordinarie Straordinarie Perché a me Il gioco Mi ha cambiato Sia la sensibilità Senza mirare Me l'ha cambiata E l'ho dovuta Diminuire E ogni tanto Mi cambia L'audio Fa cose strane Ma che ve devo dire Comunque ragazzi Se posso dire Meglio dello champagne Sto impulso Eh le prendo Le prendo Le prendo Due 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 Sennò c'è la Tipo che vende La rampina No no Mi tengo l'impulso Vogliamo prendere Il mega tornado Massi dai Facciamolo per il content Così la chat è contenta Ragazzi mi raccomando Pure se comprate Burger di Cicciocamero89 Taggatemi E vi ricordo Che sarò al B-Comics E al B-Comics Per la prima volta Ci saranno i food truck Di Cicciocamero89 Il battle truck Ci saranno Che venderanno i panini Oddio Il tornado malefico A me non mi sale Il tornado malefico Regà adesso Io ho un pochino Sto scendere Oh Non sale Oh Non sale E sali Scemo Eh Non sale Non sale Cicciobavaro89 Regà Tra l'altro ragazzi Vi voglio sempre ricordare Che anche per acquistare I prodotti di Alex Teori Codici Cicciocamero89 Eh Che adesso Un po' di burro da ragazzi Ti muo' ficcherai Di entrare al naso Però Evito Madonna pure le gallette Santo Dio Ciao Michelle Tanti cicci gente Vamonos Vamonos Non sta scendendo Quella montagna No Fai schifo Fai veramente cagare Ti ho visto sai Vabbè La seconda l'avevo preso Mighi No Mi sbaglio O t'hanno appena Rotto il buco del culo Lo stanno E' stato in traccessuio Fatto Abbattuto Se volete Ce l'avete a sinistra ragazzi Occhio Luca Fatto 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 Va bene Va bene così Sì Sì Povero Mighi Non ce l'ha fatta Andiamo a recuperare La tesserina Di Mighi Mighi Questo cecchino Così dopo E' molto dopo Te lo lascio qua No non l'ho visto Lo scaroro Ragazzi Sbaglio Lago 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 Infatti Non è lo scaroro Ragazzi Le uova Dovrebbero uscire domani Dopo Mando un messaggio A mio collaboratore Dico comunque Di Di farli uscire Bella guardio Bella Sta partita Però è bella Dico la verità E' molto piacevole Quasi Quasi Se arriviamo A 30 kill squad La metto sul canale Perché è carina Non so proprio Pippe come quelli di prima Quel team con la macchina E' stato interessante Dico la verità Rampino Ma come è il rampino Leggendario Ma che cazzo È il rampino Leggendario Gente da me guys Ah no Siete voi Pensa Bla bla Sì Gladiator ha fatto un video Dove direct Su rocket Ti dà consigli Facci un video Dai Bro Ma io vi voglio Benissimo Posso voler Posso voler Bene Pure gladiator Ma regà Vi spiego una cosa Io gioco Ho un'infinità Di giochi Giusto Ok Perfetto Ma secondo voi Posso essere bravo Su qualsiasi Fottutissimo Gioco Capite che non è Fattibile Cioè Già sono forte Comunque su fortnite Sono forte su clash royale Su bruce star Se mi sento forte Figa Devo essere forte Su rocket league Devo essere forte Su rainbow six Ma che cazzo so Gesù cristo Ma per favore Cioè Non è che posso Posso essere Gesù cristo Su qualsiasi gioco Cioè Lo capite Dovrebbero essere Sopra Andiamo Cioè Se mi è mento Sì Io scendo Mi sono sceso Sentirò il zip line Stanno qua Uno da me Uno da me Uno da me Skinne blu 110 Bravo Abbattuto Occhio sono bravi Porcozio Sono morto Ragazzi Sono tutti Uno è da me Occhio Porto un altro E qua rimane Occhio mogli Occhio mogli Vieni qua Vieni qua Vieni qua Miki Bravo Bravo No Miki Tu che è andato via Sto a trovare Bravissimo Miki Vai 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 Occhio arrivano altri Porcozio Vai restami Miki ti voglio bene Sei bravissimo Sei il più forte Te lo sei più detto Loteo con la skin Dello schifo E tu c'è Pino Sei bellissimo Grazie Non so se ce la fa Non penso No dietro Di dietro Di dietro Dove Che significa Dietro di dietro Niente Sono tutti da me No no Non sopra Non deve stare Comunque ce n'è uno sopra L'altro è atterrato Ok Se volete salire Sono fianza Uno si è lanciato Da me Ed è morto spiaccicato Per uccidermi Ho riso tanto Ti dico la verità Beh se salite con la ziplank Dovrebbero essere direttamente qua Non quella Con la dietro Namo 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 Buongiorno Chi sto Luca Chi sto Uno bianco Battuta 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 Chi mi manca Mogli tu sei morto Dov'è la tessera Ce l'ho io Ce l'ho io L'ho già preso Quello dovrebbe Vai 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 5 di vita Fio di troia Sei un figlio di troia Sei Ti ho fatto 5 col pompa Stupido Ed è esploso Vai ragazzi Non moriamo qua dentro E dove cazzo è la jump Qua Oddio quello Eh beh Caro Mirko Oddio Vabbè Dove stavo prima Amma me Gente Arrivo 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 Dov'è RS? Abbiamo fatto C'è gente sulla montagna Alla però Ok Sì l'ho visti L'ho visti L'ho visti No stando lì con la macchina Mi sembrava uno addirittura Occhio raga Non sotto lo vogliamo Qualcuno ha delle shield Mi dispiace No Se vuoi Ti è mogli Dove sei? Magli? Qua Dietro lì Va Ti attacchi al cazzo Quello è il pompa mio Qua c'è un barile Ah tanto io ho dati così Ma dove cazzo sono andato? Ma che è? Ma che cazzo? Ma io Minchia Va bene Mi sono anche spaventato Se è per quello Eh vabbè Bella Ciao Christian Ma secondo me Da canale Siete Questa è stata Bella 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 Occhio raga Questi sicuramente Sono tra i ardelli Secondo me Sefa contrario Ah non è un problema Sefa contrario Tanto stiamo qua Invece qualche colpo? Io io Occhio vi sparano? Ma qui ieri? Dalla casetta Si Prego Do stanno i figli di troia Uno l'ho visto L'altro Uno è là Si ne hai visto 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 116 Arrivano da sinistro Da sinistro Ragazzi andiamo safe Andiamo safe Eh questi sono tosti Regà Mowgli Gioca Io non c'ho niente Una pistolina E un assalto Mowgli Mowgli vuoi fatte il medikit Intanto? No no io sono full Ammiki fatte il medikit Tieni Mowgli vieni qua Se vuoi Tanto tu lo so So meglio da meno Mi sto parlando 116 Grazie Qua mi serve 116 Sì bravi Ha la skin Quella bianca 116 116 116 Craccato Sparano questi Però eh Rompete quella roccia Lì per favore 116 Ah Mi ha tratto il cazzo Questi 116 Sta schiattato HS290 Abbattuto Dietro la roccia Quella Sparate lì Vai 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 Tritati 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 Vai così Vai così Vieni così Bianco A destra A destra A destra Con la terra Bravo Ok Non fai niente Quello lì Ma che cazzo Quello è stato Lo spugnato Fa dietro A dietro Ce n'è uno Poi sotto La mortezima Poi sotto Non c'è spuglio Ah no Ahahah Una a terra Oh my Caca tu cazzo Deve da schiattare Devi Oh devi schiattare 116 C'è uno di vita Dietro casa Mamma mi ho fatto una cecchinata in volo Apocalittica, incredibile, senza senso È l'ultimo Sì Dov'è? Vai Miki, bravo È sempre nel cool Bella così Sono sempre disponibile Paola, lo sai Bellissima ragazzi Questa per me Va dritta sul canale, sul secondo Proprio con razzo GG, GG